Hello friend, phung kaham, tesa lamsogo ani parani vlog o. Hwnkhe norok miyani video rok naikhe to saimanwi tongna ani parani vlog ang phaimani para o. Hwnkhe para o haijakya tani sana ek mas rok wngwi thangkha na ang exam ni bagwi ayang mang thangwi ma tongwi mani bagwi hwnkhe miya to phaikha ang para o. Hwnkhe para o phaimani watwi rokni bagwi para rogo hwnkhe jabra rok belai no achai tongbaikha. Hwnkhe phung achichiri babu yango, kono ha tam khai rwbaikha, phui rwbaikha je kotor kotor no ta, hwnkhe ama bo somoi manya, mai borwi tongmani bagwi ama bo somoi maya wngwi tongkha. Hwnkhe mai borwi paimani tabuk rega kamo choli tongo hwnwi rega kamo tabuk ama thangjak, hwnkhe kephu nok kwrwi sini tabuk ani baisong to kaijak paibaikha. Hwnkhe ani kwkwi tongo, ani kwkwi hwnkhe hostel o thangjak, hwnkhe ang bo tongmani ang bo bara o thangjak, hwnkhe ba kephuno kwrwi ama bai babu simi sini nogo. Hwnkhe khainai kephuno kwrwi hai wngwi tongo, tamo hwnkhe watwi ni bagwi bo jabra lip lip haino toro toro, hwnkhe mairok tangmani somoi o toleno para rogo, hwnkhe mairok bormani somoi rogo khe belai no kam jamila bo wngo, hwnkhe. Aboni bagwi kisa tini hwnkha hwnkhe nokni kam khaigrana hinwi tongo. Hinkhe ang nokno phunukgano ang tam tam nokni kam khai tei ang o phuru phaiphuru o kisa manwi rok kai kwlangma tongo, oborok phunukgano hinkhe nai tongdi norok. Aswk jabra bangkha, mai tangma hai khe ma tangsio, jemon kheto rogo mai achugwi tangma hai khe. Watwi hinkhe sinrok hwnkha khe harung jagani bagwi wngkha ta hinwi sanai. Jabra hai lip lip khe torbaio. Ebono babu saka saka khai kwlangjak kotor kotor no, ang khe chikon chikon no simi se khai. Tini kisa Bisramganj bazar thana hinwi tongmani sini ani. Hinkhe ama hwno khwna thangsidi hinwi ta, khwna hwnkha hinkhe ani kam tongo tini khe Robibar bai kam chaglak hinwi. Hinkhe ba khwna thangsina hinwi tongkha. Kisa current ni bill bo rijaknai wngwi tongkha hinkhe ba ang se sinokni jesphano kam rok ma khaio, sinok to chwla rok kwrwi aboni bagwi hwnkha hinkhe current bill rok, omo hai gas rok, hwnkhe ang ma tisao sino. Hinkhe ang 2 mas rok wngkha na current bill je, tamo khe first, tamo omoni swkangni maso bahaino ani porikha internal choli tongo, hwnkhe 1 mas se kebengya, haikheno final exam wngwi rwkha, hwnkhe ba haikheno ang yang nogo aswk phaio maliya, hwnkhe bill bo rwi maliya, hwnkhe ba tabuk hwnkhe bill 2 mas rok wngkha, hwnkhe ma rwya khana. Phungo simi no hai jabra rok phini aram nangjago. Mane satung hwnkha hwnkhe chiring charang ni bagwi phuinani muchungya ang ta. Phungo hwnkhe sal thanda wngwi tongo hwnkha hwnkhe ba. Tini emne nobar bo sip sip wngwi tongo teisa. Para o para o teisa wngkho aram nangkha nobar rok. Thanda. Tawano hwnkhe khaprukjakma hai khe ma tongo, nobar bo nangya, kun bo nangya, aboni bagwi aram nangya. Babuni mai khurjak da? Mai khurjak da nini? Mai khuri kwlangjak da? Oh. Kisa se khaiko se lengre re hai wngwi thangkha. Bwskango tei tongkha. Line kolokma ma khayani. Ang yang line khaibai kha, ang sa yang bwskango kisa khainani hwnkhe ba. Khaibai phunuk sini waising. Yang side hwnkhe kono hai tangbai kha. Ma yak yok sukha kono hai ani yak tam wngkha. Kolom suka nobar thanda thanda tabuk phai tongo. O jaga sa aswk ma tong sina. Eko yang tangwi paibai kha hwnkhe ba. Uff, nobar thanda phaini aram swnang sio haino. Hwnkhe tongkhu yang bwskang rogo kwbangma pura char digi no jabra achaijak haino wngwi tongbai kha. Hwnkhe yango ma tangan. Hinkhe nokno ang ta phunukgano. Yango hwnkha hwnkhe satung tungwi tongkha eko. Yango. Ngo mo khwna phungo sin tang sinai tang hwnkhe khwna phung sal thanda khe tang sinai tang. Tini hinkhe sal chugui tongkha hwnkhe ba tangwi manglak kha. Tamo hinwi satung tungkha hwnkhe lengo hwnkhe ba. Yang hwnkhe nok ungkulukni bagwi se sal thanda wngwi tongo hinwi teisa phung asi chini the tangmani yango hwnkha hwnkhe. Aboni bagwi wngkho ta, ta hinwi sanai tangthogwi tongo nadi. Ani yak hai yesku side ni kichigwi thangkha tangmani. Yak sitra sitra nadi. Hinkhe nokno ang ta phunukgano ang thangnai phuru phantok kai kwlangmani. Hinkhe phantok rok kaijak ang tai sin pukur par paro hwnkha hinkhe tamo kai hwnkha hinkhe sinro agi dai ani babuni bini babu ani dai kai kwlangmani thepung. Busi bura wngsukha, bura wngsukha, ani dai bo kwrwi kha, nana bo kwrwi kha. Borok kai mansi borok agi phuru hwnkhe ba. Hinkhe baksa thwi thangkha, baksa raphaijakha, baksa lama phaina tam phaijakha, hinkhe kwrwi kha, hinkhe thepung rok mwsa masaya wngnai kha, hinkhe thepung buphang bo kwrwi kha, ayang yong kotor soyang simi tong sio hwnkhe ba. Ang bo kisa thepung kai rwmani ta, ani daisong mukumu ri kwlangma hai khe, ang mukumu hai ma hai khe thepung kaimani obo phunukgano pukhiri par paro guriwi. O bolong se khai tongkha na emne hwnkha hwnkhe tei phano phunukgano ang kaimani jaga ba ang jaga thikna mano hwnkha hwnkhe miya sarigo kisa guri naikha. Hwda achai baikha hinwi. Hinkhe kaimani kwbangma kaikha, hinkhe ani kwkwi bai kwnwi kailio ang. Hwnkha hinkhe, bo kaimani khe ang jaga thikna saimaliya. Pukhiri jabra kuphungwi phaikha hinkhe bisi torya kho, omsuk rok se torkho, thepung hinkhe soita nukha ta ang soita achaijak. Pukhiri guri kaimani. Koita din thangno tei phunukgano ang naitongdi. Hinkhe tabuk phantok kisa ephere rigina tei muski rok mankhe muski ri rinani. Chini musuk kwrwi aboni bagwi muski rok rinani manya. Hwnkhe lama o se muski ma naitugano. Buino rok thangwi miya hwnkhe bui yang muski rok phallaio hwnkhe ba. Hwnkhe lama lama je musuk digra rwmani jaga se ang tabuk ma thangani. Hwnkhe musuk boro tong aro se naitugwi ma thango ang ta balti nawi. Naitongdi tei phano phunukgano. Hwnkhe naha khum tokla ha kwchak kwchak wngwi suka. Omo hwnkha hinkhe chara rwnani swkang jephuru ang phantokno phekogwi nai wngkoi rwkha, phwranwi rwkha, aphuru no bo watwi bai kisa kochogwi nai kwlai nai torwi tongkha abo hwnkha hinkhe. Yang hwnkha ang kaimani eko. Ye torwi tongkha bwle. Oro muski rwna hinwi ang it ri kwlangmani ta aphuru. Saka o sejna buphang tongo, boni bagwi sejna ni omo kwlai o bedek rok bwlai rok. Ui, omo khe chikon sa si khuble. Tei ko hai kheno kaijak, ih, ko aswk jora twi yango. Omo khe tang khe yang sok bai khe sla. Omo ars kaima rwnai bwle. Hwnkhe omono serebo naita. Oro muski rwna nangwi tongkha, muski. Hwnkhe kono hade aswk jora kaijak, koita kaijak hwnkhe iro ekta, duita, tin, char, pach, sei, sat, asto ta kai kwlangmani. Kaisa thwi bailiya. Watwi ni bagwi jotono thangwi thangbaikha. Rasa om hai khe. Bwthai ang hai phano ang phantok chaya, tang hwnkhe ani totra allergy tongo, boni bagwi ang phantok rok chakha hwnkhe kisa kuchugo allergy ni bagwi, hwnkhe ang phantok chaya. Tei phano ang kainani khe belai no hamjago, ani ama song thokjago phantok hwnkhe. Hwnkhe busu gwnang hwnkhe tei thum thogo, ang bo chao agio sudu chaya, tamni hwnkha hwnkhe allergy ni bagwi kuchugo kosto mano totra hamhaini bagwi chaya ta. Hwnkhe sini nogo tei jotono chabaio, ang simi chaya. Hwnkhe aboni bagwi joto chao hwnkha hwnkhe ang kaina muchungo, omo hai kainani rok jotono hwnkhe ang ma kheno rohorjago, hwnkhe abono kaio, hwnkhe tabuk nono phunukgano thepung. Omo khe sini kheto, ang mai bor phaimani nuk phailiya, tang khe ani exam choli tongmani bagwi ang phaimaliya, hwnkhe ba nukliya. Iko thepung oro achaijak. Kichi se nukjakliya bwle eko kwkhwi bwsa hai wng tongkha. Omono khwna phung rogo se sap khai ma rwnai pukhri par hogwi ni. Eko. Hwnkhe yango hai kheno tongo. Tei kaisa boro wngkha. Yahan pe hai kya? Kidhar gaya, kidhar gaya? Jaga se saimanliya le ang bo. Ei, koro kaisa tongo. Eko. Chonai se bokhorok ang aswk kosto khe kaimani. Eko. Eko mo. Hai kheno yango tongo. Kwbangma no kaijak tei phano ang sarigo sara phunugwi manglak kha, satung tungwi tongkha tabuk. Chini mai omo eko. Kwbang ya, iyo sujora se, iyo sujora. Chini kheto kom se hinkhe. Ye norok nugwi mankha na ang tam tam khai nogo ani samung tam tamo tei ang manwi rok kainani makhan rohorjago tang hwnkha hinkhe omo hwnkha hinkhe tamni sanai nok rogo mwkhwtwng rok kainani hai chajaknai phol thok rok kainani tai kuwai rok kainani eko kuwai rok jotono ang no kaio babu hwnkhe chara rwo ang khe kaikha ta. Hinkhe yang rogo phatwi rok kaijak, oro phatwi kaijak, phatwi buphang eko oro. Omo hinkhe sap kaikha sanaliya, omo bai kaikha na. Hinkhe yang rogo kuwai rok jotono ang no kaio omo. Hinkhe jolpui kaimani hinkhe jolpui hinkhe sino bai kaio, leheri ang kaio. Hinkhe amra bo ang kaio, hinkhe thaichuk rok jotono ang kaijak tongo, obo khe ulo phunukjak. Tamo khe bwskango phunukjak wngkha, tamo khe jolpui kaimani obo bwthai thai tongkha hinwi obo khe ani bai kaio jolpui hinkhe. Hinkhe yak rok suni fresh wngni brush khaini mai chagana. Hinkhe tini video mwswng sinai. Tata.